wa la ni yawng hkra hpe chyeju dum sai hku re. Ya ndai ten hta gaw, anhte dai ni na la na Karai Kasang a mungga hpe mahta ai chyum mungga kadun hpe shawng ngai hti na re. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 3, daw kaji 35. Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu rai nga ma ai, ngu mu ai. Ndai ten hta e, anhte hpe e, Karai mungga hpe e hkaw tsun wa na matu, ndai tsawra hkungga ai Sara kaba Hkang Da Tu Lum hpe e saw jin ai hku re. Dai ni gaw, anhte kanu a nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, chyeju hte kanu ni yawng naw rawt tsap ya mi. Kanu ni yawng rawt tsap ya mi. Ya, dai ni ning re masat laban hta e kanu ni, du sa wa ai kanu ni yawng hpe, anhte mayat mahkawn hku na mung, anhte shakawn shagrau ai lam galaw sai re, anhte nawku hpung hku na mung, anhte kanu ni yawng hpe shakawn shagrau nga ga ai. Lahpawk hte naw shakawn shagrau ga. Chyeju kaba sai naw dung ga. Ngai sawn yu yang e, kanu masat laban nga na anhte kanu ni hpe ngai hkaw tsun ai, aten nau n nga sam ai. Ya dai ni gaw, dai San Francisco Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw me, dai kanu ni hpe n-gun jaw tsam na matu ning re ai chyeju ahkaw ahkang lu la majaw, grai kabu ai. Dai majaw ngai dai ni ngai lata san tawn da ga baw gaw, Karai Kasang myit hkan ai kanu, Karai Kasang a myit hkan ai kanu, a mother who does the will of God ngu ai, dai ga baw hpe dat ai. Chyum ga gaw mayat, anhte hpung up wa hti let wa sai re, Marku laika, daw kaba 3 kaji 35, ngai kalang mi bai hti na, Karai Kasang myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu rai nga ma ai. Ndai ga gaw Madu Yesu tsun ai ga rai nga. Ngai ndai chyum ga hpe hti ai shaloi ngai nau n chye na, hpa rai na, kanu ni hte e, ndai ngai nau ma, ngai jan ma, level langai mi hku tawn da ta ngu ai, dai gaw nye a ga san rai nga. Dai majaw ngai dai ni gaw, ya Madu Yesu a definition i, kanu ngu ai gaw, Karai Kasang a myit hkan ai ni. Ya, ngai gaw, gara hku definition bai jaw mayu a ta ngu ai shaloi, i, kanu myit gasat rawng ai num ni yawng gaw, i, dai kanu rai nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Dai hpa rai na ngai tsun a ta ngu ai shaloi, ya, anhte nta gaw, Sarama Ja Tawp, shi gaw dinghku n shang ai, rai timung, ya dai Asia kasha Shalin hte Judith ni du re shaloi gaw, Atawp gaw, Ogok kaw ma kanu tai nna, atsawm sha, dai ma ni mung, Atawp e kanu hku sawn nna, i, dai shi hpe yu woi nga. Bai langai mi gaw nye kasha, Atsan, Haidi, hpa san hpe, lani mi gaw htaw Myitkyina kaw na kaning, aseng gaw hpung set pru wa ai da. Set pru wa nna, shi hpe hpa baw nga tsun a ta ngu shaloi, a, ning nang nye kasha ni hpe naw yu ya rit, ngu na set. Shi ya, atsang gaw shi na mau ai da, ya, kaning rai nna me, nye kasha ni e yu ya myit nga na tsun wa ta, shi mau tawng ai. Kaja wa sha, ya nye kanam gaw cancer byin nna, shi a hkum muk n kam mat sai hku rai nga, ngai si mat wa yang e, nye kasha ni hpe e yu ya ngu ai, htet da ai ga, dai hta tsun ai da ga hkum nga yu. Ya ndai, ya nye a kasha atsan hte atawp gaw, atsan gaw dinghku de ai rai tim kasha n lu ai, atawp gaw dinghku n de ai, rai timung, kanu myit jasat rawng ai ni re. Dai majaw ya nang kaw nga ai atawng ni, Margaret ni, Apri ni yawng gaw, nanhte kanu ni a level kaw nga ai ni re ngu ai dai hpe, anhte dum ra. Dai majaw, kanu ni kadai rai ta, ngu ai hpe, ya dai ni anhte gaw dai sung sung anhte myit yu ra nga. Ya ma lu ai kanu ni hta grau nna tsawra ai, i, kanu num ni law law nga de. Yu ya mungkan gunghkawng e, a baw da, Mother Teresa. Shi gaw ma n shangai ai rai timung, ma sumpum mi shi a kasha ni rai nga. Dai hpe ngai myit nna, ya, ndai Madu Yesu tsun ai ga hpe ngai ya nau n mau sai. Karai Kasang a myit hkan ai ni kadai rai timung, da, ngai nau, ngai jan, ngai nu ni rai nga ma ai. Ya dai ni gaw ngai tsun ai hte maren, nye kanu ni a lam mung ngai sakse n hkam ai, nye nrum dau jan sarama htubu ya lam mung ngai n hkam ai, rai timung, ngai dai ni gaw shan a lam hpe kadun ai hku hkam na, ngai ya hte ka chyam yu ai. Grai galu galang nai chyen mi, hkum mi rai tim pyi n law wa, i, dai majaw ya ngai dai, grai ya ngai tsun shaman ai, nta gaw ngai gade lang dang tsun shaman, ndai ya aten kadun hta ngai ndai mahkra lu tsun hkra ngu. Nye kanu gaw, htaw Miwa mung na, lahtaw du kasha re, zinum re, Miwa mung kaw sasana galaw ai ni a majaw, shi gaw Myen mung de sa dat hkrum rai nna, Myen mung kaw ai gaw shi nba pa jawng, loi je jawng, manmaw jawng, jawng masum kaw shi lung wa, nye nu. Jawng masum kaw lung nna, tan gade awng a tang ang, tan 6 awng ai. Tan 6 awng nna, ya gut hkai chyum jawng hpaw wa shaloi, nye nu hpe dai sara kaba ni gaw, sara kaba Guise jawng up rai nga, dai ten hta shi hpe hkam ja lam sharin ya na matu, dai sarama san da hkrum ai re. Ya nu yan wa lam tsun ga nga jang e, nu gaw gut hkai chyum jawng nna hkring ngut ai hpang gaw, nam hpak ga kaw wa nga. Rai nna, nye wa gaw 1951 ning hta Kawa du wa, hkun hpung hte rau rai nna, htaw Wugawng Tingkawk de bu htawt mat wa. Dai ten hta nye nu gaw nam hpak ga kaw rai nga. Nye wa gaw kaba ai marai masum, Magam, Manaw, Mala, Brang Shawng, Bawk Naw, La Nau ngu ai ni hpe woi nna, htu, hugawng Tingkawk de hpu htawt ma wa. Nye kahpu ba gaw namhpak ga kaw dan 7 pyi awng sai gaw. Dai re majaw, dai ya, dai ni hpe gaw yawng Myitkyina kaw jawng lung ma. Ya, nye kahpu ba gaw Catholic jawng kaw mung lung ai, nye kahpu bawk gaw KBS kaw lung ai, nye kahpu doi gaw htu Manhkring jawng kaw lung. Ngai ma, nye kana shawng ma, nye kana ji ma, nye kanau ma, anhte marai mali gaw namhpak ga kaw. Nu gaw, an nau ni marai mali hpe gara hku bau a ta ngu shaloi, ya, Sam mung gaw manga ya gat ngu nga, dai manga ya gat gat ai shaloi, coffee hpalap seng paw nna, an nau ni hpe bau ai, jawng shalun ai. Buhpun palawng ni, shi a lata hte nan chywi nna jahpun ai. Dai, ya nye kara zen ai, ya gaw, naw naw nye kara zen ya, dai shaloi gaw nye nu kara zen ya, ngai naw kaji ten hta. Dai hku na, dai nye nu gaw an nau ni hpe bau. Nu yan wa gaw, ya dai zawn zawn e na, ngai mi htu Tingkawk kaw, ngai mi namhpak ga kaw. Ya, ngai ya he toi yu nga, 57, 51 kaw, hugawng Tingkawk de htawt mat wa ai. Rai tim, an nu ni, namhpak ga kaw nga ai ni gaw, 57 ning e, hugawng Tingkawk de lung wa. Family reunion gaw 57. Dai nga jang, nu yan wa gaw kaga ga nga gaw 7 ning. Ngai hpe, ya nhtang yu, ya nye dinghku mung, dai hte maren, ya kaga ga nga gaw 7 ning daram na, hpa majaw, ngai gaw Switzerland kaw 3 ning chyum jawng lung ai, MIT kaw 2 ning lung ai, dai hpang MBC kaw mu galaw ai shaloi, an lahkawng gaw 7 ning n ga, 7, 8 ning rai na re, kaga ga nga. Ya, nye nu wa ni a dinghku hte, ya, nye a dinghku mung maren sha he rai taw nga. Ya de a, nye kasha Asan e tsun ai, shi gaw ngai Switzerland de sa shaloi, 3 ning na jang he kawa e mu yu rai nga, shi shangai shaloi mung n nga. Ngai gaw 49 ning e shangai le. 51 kaw na, 57 kaw he, hkrum ai nga jang 7 ning. Dan e na, nu yan wa a dinghku hte nye a dinghku mung, maren sha gaw he rai taw nga, ni kaga ga nga na, 7 ning de hku kaga ga nga na, dinghku hpe yu. Nye wa mung, shi dinghku langai, nye nu mung, dinghku langai hku na, ndai dinghku hpe yu bau lai wa sai, lam hpe mu lu ai re. Ai ya ngai kadun nna tsun ga nga yang e, nye a dinghku gaw, 1974 ning, hpawt ni na nhtoi rai nga, 11 a, May shata 11 a shani, Lashu kaw sara Usa De hkungran ya na, an lahkawng dinghku byin wa. Dai yu ai shaloi ngai gaw dinghku de mat wa shaloi ngai gaw hpung ngu sha, ye, Lashu hpung, dai hpang e MBC, dai hpang Yangon hpung nga na, dai hku na galaw ai shaloi, ngai gaw hpung mu hta chye galaw, nta dinghku hpe gaw, ngai ra tim n lu yu ai hku rai nga. Dai majaw, ya, dai nye kasha ni gaw, wa gaw an nau ni tan gade re n chye ai gaw, i dai hku na, ngai gaw hpung mu hta e mung dai hku ap nawng shaning 50 ning le, dai zawn zawn e na, dinghku hpe n yu ai sha, ngu ga, ai rau gaw rai nga, dinghku hpe nau n lu yu ai sha, nye madu jan, sarama chyu sha grau na kun dinghku hpe yu lu ai hku rai nga. Ya, ngai dai ni ndai a lam hpe ngai Madu Yesu tsun ai, dai hpe ngai loi mi madi shadaw mayu ai gaw, lai wa sai March ta 3 ya shani na, daily bread gaw, gara hku ka da ta ngu shaloi, dai daily bread ka wa gaw, shi gaw hpung jawng gaw sara ma kun, sara kun rai ang ai. Lani mi na bat hta e, shi a ma ni, Patsy, Judy, Ju nga dai ni hpe, Karai Kasang gaw kaning re wa re ta, ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw, God is merciful, powerful, loving God. Karai Kasang gaw tsawra matsan dum ai wa, n-gun atsam rawng ai, tsawra ai wa re, ngu na tsun ai da, ndai masum tsun wa. Rai tim, su ngu wa gaw, ha, Karai Kasang gaw dai sha n ga ai. He is a graceful God. Shi gaw chyeju hte hpring ai Karai Kasang mung rai nga ai, nga nna tsun ai lam hpe mu lu ai. Ya dai ni ngai, ya ndai, nye a kanu hte nye a nrum tau jan hpe yu ai shaloi gaw, shanhte gaw Karai Kasang myit ra sharawng ai lam hpe hkan sa galaw ai re. Ya bung ai lam law law rai nga, ya nye nu mung, kut hkai chyum jawng sara ma, nye a nrum tau jan mung, jawng sara ma 30 ning, pinsin ya mung pinsin sha taw nga ya, hpawt ni hpawt din Myen mung wa jang, dai pinsin naw wa htuk sha ra nga, dai. Ya, shi gaw mayat hta ngai san nga, nang sara ma galaw ai shaloi, hpungki kasha ni hte sharin hpang wa nga, ya dai, hpungki kasha ni shanggan hte re, dai ni hte jawng hpaw wa, loi lawm ngu gaw, dai hpungki kasha marai 13 hte jawng hpaw wa da. Dan rai na, nye a kanu gaw, kut hkai chyum jawng gaw re shaloi gaw, htaw putau ga nanhte mung yawng na ga na, sara n-gawk yawng a, asak 120 ning nga lai wa sai, Sara Zaw Mai a kawa, Sara Zaw Mai hte gaw ngai chyum jawng rau lung ai. Ngai putau ga du na shanhte nta kaw ngai du ai shaloi gaw, dai sara ma gaw nye a sara ma hte re gaw nga, asak 120 ning wa sara ma re nye nu gaw, dai hku na, dai chyum jawng kaw ha sara ma ne htu, Tingkawk kaw du ai shaloi mung, shi mung, jawng kaji sara ma rai nna, nye nu sharin dat ai ni gaw, htu machyin a kut hkai la shu gaw, shi a jawng ma ni gaw ya myit su salang ni tai nga ma. Dai ya, nang gaw dung dawng nga ai sara ma Htu-bui, shi gaw Palawng sasana ngu, dai mayat hta tsun ai, Palawng Kayin ni marai 13 hte hpang wa jawng kaw ai, shi galaw ai shaloi gaw, Christmas ten hta dai jawng ma ni, mare masha ni hpe Christmas woi galaw rai nna, dai palawng kasha ni hpe sasana galaw ai shaloi, ya dai ni, dai palawng kasha ni boi lu nna bungli galaw sha ai ni nga ai, Kim Jong Un ya htu, Yudia kaw marai langai mi gaw myen Kim Jong Un nna, dai gaw palawng Chyum laika gale taw nga. Ndai zawn re ai bungli galaw ai kanu ni, ya shanhte gaw mayat, Karai Kasang gaw kaning re ai, tsawra matsan dum ai hte chyeju hte hpring ai ni re nga nna, dai ya ngai tsun lai wa sai re. Ya, dai ni gaw kanu ni a nhtoi re ai majaw, kanu ni a lam tsun ga nga jang e, kanu ni a chyu jaw ai dai gaw, kahte mi chyu, kanu a chyu tai na matu gaw, ahkying aten grai la ra ai da. Ya ngai gaw san nga, ya kanu hpe san ai. Asan gaw, masha ni shata 6, 7 chyu chyu yang gaw, shi gaw 2, 3 ning chyu ai, shi gaw jahtum rai nga gaw, dai majaw, dai kanu, ya anhte lai wa sai ten hta ai, breast feeding is the best, nga nna tsun ai. Kanu a chyu jaw ya ai dai gaw, hkrak dik ai re nga. Dai kanu ni a jaw ya lu, anhte kawa ni hpa n lu ai, hpa n jaw ya lu ai. Bai na kanu ni a ma ni hpe shangai ya lu, sai hkaw nna asak hpe rang nna, kasha ni hpe shangai wa re. Dai ni hpe anhte myit yu ai shaloi, dai ni nu a chyeju, Myen ning nga, မိဘကျေးဇူးဟာ မြစ်မူတောင်ထက် ကြီးတယ် nga nna tsun ai. Yu ya dai, tinang a hkum asak jaw nna nan dai ma ni hpe shangai wa ai. Dai majaw dai ni anhte, oh, jinghku lu na, sha na, bu na, hpun na, jawng ni, dai ni hpe anhte myit yu shaloi, kanu a chyeju hpe anhte grai shakawn shara rai nga ai. Ya ngai America ga hkan e yu ai shaloi, kanu ni a sharin shaga lam matsun ai a majaw, ngai masha tai wa nga nngai nga na, ngai American ni law law hte ngai hkrum shaga ai shaloi gaw, dai kanu ni a lam tsun ai, wa sharin ya nga nna, kanu ni akyu hpyi ya, kanu ni chyum mungga sharin ya rai na galu kaba wa hkrai rai nga. Dai majaw ya dai ni anhte mung ya, ndai gaw dung nga ai ni, ya dai ni kaw nna, Karai Kasang a myit hkan ai ni, kanu ni anhte tai ga, Karai Kasang a myit gaw hpa baw, tsawra matsan dum ai. Ya, an wa ni kanu gaw ngai yu ai shaloi namhpak a, Lashu kaw e ma ni sumpum mi, ya an lahkawng gaw ma sanit sha re, nye kana ni kasha, htu Lashu kaw gaw ma ni gaw hkun nang nga. Dai majaw ngai yu nga, galoi ten shat sha kun ngu, ngai shat wan hte re na shat sha dung nga ai, nye du jan hpe n mu ga. Oh, ma ni hpe langai hpang langai ning shat wan la nna dai hku jaw taw nga ai sha mung, tinang a hkum pyi n dum mat sai gaw, dai zawn re ai kanu ni nanhte lu nga myit dai. Ya nanhte ndai gaw tsun shangun yang mung, dai na de ting tsun tim n law na re. Dai majaw, anhte kanu ni a chyeju gaw anhte a ntsa e grai tsun n ma, kungdawn n hpra rai nga ai. Dai hpe anhte myit dum nna, anhte sa wa ga, ya dai majaw, ya nye kasha ni hpe mung, nu wa ni a lam ngai let n tsun dan ga, ya dai ni hte, hpang ngai gaw, 49 shangai, 57 kaw he nye wa ai mu ga ngu gaw, dai sak 9 ning reng he, dai zawn re ai kaw na, asak hkrung lai di wa ai ni hkrai re i, dai majaw, kanu ni a chyeju gaw anhte ntsa e grai law htam nga ni, dai chyeju ni hpe dai ni anhte myit dum shakawn ga, ngu nna ga saw let hpungdim dat ai law.